Шупашкарти ача сачӗсен лаптӑкӗсене илемлетес тӗлӗшпе «Арт-ландшафт» конкурс иртет. Ӑна ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Проекта хулари 121 ача сачӗ хутшӑнать. Вӗсенчен пӗринче пирӗн корреспондент Оксана Баскакова пулса курчӗ. 136-мӗш ача садӗнче тӗлӗнмелле илемлӗ лаптӑксем йӗркеленӗ. Кану кӗтесӗсене воспитательсемпе ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен вӑйӗпе хатӗрленӗ. Ландшафт дизайнӗн тӗрлӗ мелӗпе усӑ курнӑ. Кунта альпинарипе, чечек клумбисемпе, кӳлепесемпе киленме, сӑнарсене тытса пӑхма май пур. Ача садӗнче хӑтлӑ, илӗртӳллӗ лаптӑксем йӗркелесси йӑлана кӗрсе пырать. Шупашкарта кашни ҫул ача сачӗсем хушшинче «Арт-ландшафт» конкурс иртет. Эпир ҫав конкурсра кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Сӑмахран, 2014 ҫулта пирӗн проект ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ, гранта тивӗҫрӗ. Ҫавӑнтанпа пирӗн территори кашни ҫулах илемленсе пырать. Ҫулла ачасем мӗнпур пушӑ вӑхӑта урамра ирттереҫҫӗ. Кунта вӗсем юмах утравне лекнӗ тейӗн. Кунта вӗсем валли апат-ҫимӗҫ пахчи, панулми сачӗ, тӗрлӗ йышши канмалли вырӑнсем нумай. Каҫсерен ачасем ашшӗ-амӑшӗсемпе ҫакӑнта уҫӑлса ҫӳрени пирӗн кӑмӑла ҫӗклет, территорине тата илемлетме хистет. Лаптӑксене тирпей-илем кӗртме ачасем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем пахча ҫимӗҫ йӑранӗсене шӑвараҫҫӗ. Кӗҫех помидор, купӑста, редис пиҫсе ҫитмелле. Ҫак проект ачасен тавракурӑмне анлӑлатма, вӗренӗве кӑсӑклӑрах ирттерме пулӑшать. Ҫуллахи вӑхӑтра занятисем урамра ирттеретпӗр. Хитре площадкӑсем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Юмахсем лартма, юрӑсем юрлама, ачасен пушӑ вӑхӑтне интереслӗ ирттерме пулӑшать. Уҫӑ сывлӑшра ачасемпе вӑйӑсем, уроксем ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, асамлӑ кӗпер ҫинче шӑпӑрлансем мӗн ҫинчен ӗмӗтленнине каласа ҫип ҫыхаҫҫӗ. Ҫапла майпа психолог вӗсен кӑмӑл-туйӑмне пӗлме пултарать. Кунта мана пит килӗшет. Кунта садикре хитре. Шкул ҫулне ҫитменнисен 136-мӗш учрежденийӗ гектар ытла вырӑн йышӑнать. Воспитательсемпе ачасем кашни кунах ӑна хӑтлӑлатас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Хамӑр вӑйпа илемлетнӗ кӗтес чуна ҫӗкленӳлӗх, канлӗх кӳрет теҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ конкурс йӗркелени вара тата тӑрӑшуллӑрах пулма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вадим Владимиров.